Lai thangnai tal kisa swkango Swrangchati TV channel ni koktwmani bisingtwi sports ni student Kanirung Reang bini family bai malaiwi mangpili phunukmani yagulo, aoimung wngmani yagulo haino hai tini student organization Bru swnamnai umthuni wngwi tei MP Rebati Mohan Tripura Monoram Reang ni bwsajwkno sports ni school o admission khlainani bagwi chubachu nani bagwi bachakha tei Bru swnamnai umthobo ni adongrokbo chubachu rwlaikha. Bru swnamnai umtho Central Committee ni Vice President Kanirung Reang no teibo NGO, political party rokno joto thansa khlai chubachu nani bagwi kok sakha. Media no khakchangma yaphaio. Lai thangnai baluk thai ekho Swrangchati ni channel deio chwng keha chini hanao mano hinai, bini khupo chwng Swrangchati o maimi, ebo maiye chwng tini phaiha Hosingbara Ananda Bazar bisingyo, North Tripura. Boro chwng phaiye tini Swrangchati o khupo maimo bisingyo chwng aswk kaham khe clear khe maisio, bo tini o brang bai phai malai phaiha. Guardian rok bai phano malai ha, khe student bai phano malai ha, khe malaiye brang nokho chwng phaimi. Khe chwng phaimo khe karon khe bini thingyo chwng brekhe brekhe khokchimo rok tongo, ma tongo, khokchimo khnamo bai chwng, chwng Bru swnamnai umthoni dio sasunai chwng je nangkhruhmani jora chwng nangkhruhni phaiha. Khe bodi khe chwng maimon dino chwng phaiha, khe chwng tini phainai aini loge tongo Kanchanpur region ni president Takhu Sanjit Reang, akhe aini loge phainai tongo tei Central Committee ni member Takhu Daniel Reang, akhe Takhu Raghu Ram Reang, brang klangnwi tongo, khe tere loge region ni member so aini loge tongo. Khe chwng aswk thumbiye phaiye Central Committee bai khe chini ro region ni committee bai khe chwng phaiye tini ro nukbrok bai khe chwng malai phaiha. Khe borok phaimo khe kwma, brani thingyo khokchimo rok chwng nukha. Khe chwng je maimo jora chwng nangkhruhni hino chwng yachakha. Khe bo khe kwma khe bung tok khnaio chwng bung rono ni rwana rinai, Dharmanagar ro keha chini Sri Rebati Mohan Tripura MP. Khe bini thingyo keha chini signature lani man baiye, bungno nangkhruhnai hiye bung phano yachakmi. Aromi chini MP sarno pho khakchangma yaphai phio. Chini borokno bung nangkhruhmani bung pho yachakman baiye. Khe chini Bru swnamnai umthoni phano bono khakchangma kok saphio. Khe chwng tere chini takhum khoro joto nai tongnai rokno phano ang kabo phio. Bodi khe chini snung tongnai phung tho ba tere tere chini borok rok bodi khe kaya chukya khokchimo wng tong phano. Bini rwngmo simo tongphi phano, kaya bai chukya wngmani tateio bini mchumono ba bini nangwi tongmano bo chwng sukphung khe maya wng tongmani baiye bodi rokno chwng naitugwi phano chwng bodi rok chwng twi salai nangnai, bo jotono kabao. Akhe boro bung puila khnai khe thangranai, khnai o thangye je gothemon jora chwng chini BSM rok biyo khe bungno chwng nangkhruhnai. Khe aboni paiye bungno admission lanai Agartala o sports school o. Khe aro tere chwng nainai chwng je bwsa nangkhruhmani jora chwng aro phano chwng soknai, aro jora chwng je bini je samung je bini nangmani jora chwng je bwsa nangnai chwng nangkhruhnai. Aro phano loge o norok jotono pal sai phio. Chini BSM ni through di phano chwng nangkhruhnai khe tere nang joto ni bo phano chwng nangkhruhma saio. Khe puila o aswkno kok sa khe jotono khakchangha joto nangkhruh lai yaknai nang. Bru swnamnai umtho CEC ni member Raghuram Reang saka, Kanirung Reang sports ni student belaino kaham bomtom, porithani bo kaham, phiya bo kaham khe pori maya wngwi tongkha hwnwi kok khurchakha. Puila o Swrangchati channel nai tongnai rokno aini khapang khakchangma yaphaio. Khe aini mung khe Raghuram Reang, ang khe BSM Central Executive Committee ni keha member se. Hinkhe chwng thangnai 2-3 mas swkango je Swrangchati news channel o chwng nugo je chini mukhuyu Konirung Reang bung Panisagar Sports School o poriye aroni bini course paiha. At present o khe bung rangkhok puisa bini economically problem ni karon no bung jang jang tre pore thanmani bini kunu opportunity naituk lamaya wng tongo. Aboni karon no chwng bini thingyo ba bini nogo phai khokye bini parents rok bai khe bini guardian rok bai khe malaiye chwng tini yo je maimon jora o je chukmon jora o chwng rangkhok puisa hoite o nangkhruhma hiye rok phaiye nangkhruh lai phaiha. Akhe tre sani chumo kok khe bo se, je bwskango bukti buktima process bai khe chwng bungno tre high level o bungno admission khenai na bini hostel ni facility wngnai abodima pa process o chwng joto chini BSM ni ongye bongno je nangkhruhmai mani jora chwng pa nangkhruh thanai. Akhe tre bad baki je NGO tongmarok borok phano bo chini mkhuyuk Konirung Reang no phaiye, bo jagao phaiye je yak chumsi nangkhruh phainai wngthok hinya aini BSM ni ongye ang bo kok chai joto ni sakao. Hinkhe aini kok tini o taun je samama borokno pairikha, khakchang. Sanjit Reang Kanchanpur Regional ni Bru Swngnai Umthorni President bo Konirung Reang no joto chubachu rwnani bagwi kok saka. Puila o joto bo Swrangchati channel no support khe tongnai rokno aini khabo khakchangma yaphaiphio. Hwnkhe tini je chwng ma phaimo main reason khe bo se chini Kanchanpur sub division o keha student bong eta khokchimo klai tongmi, 3-4 mas tita klaiha bong khokchuye bong drop wng tongmo bini porimungno twiye ba swrwngmungno twiye bini nukhungo kaya chukya-mono twiye. Hwnkhe abo no twiye no tini chwng ma phaio. Hwnkhe tini ro chwng abo bangni nukhung bai hwnkhe abo chwrai bai malaini phaithio chini loge maising phainai tongo chini Bru Swngnai Mthoni CSC ni Vice President Taku Rukesh Reang. Akhe aboni loge loge tere maising phaio chini CSC ni members, chini Atarogu, hwnkhe aboni loge loge tei keha tongphio chini CSC members, Ata Darel Reang. Akhe tere keha chini loge o bong phano tongsiphio chini Kanchanpur region ni wngye bong as a members Taku Meska Reang. Hwnkhe tini o chwng jotono phaiye no borokni family ni bini khokchimo rok phano chwng phano naiphaiya, nukphaiya, sio. Hinkhe bini guardian rok bai phano chwng salaiya. Bong aswk din khokchuye wng tongmo somoio chwng tini o phaiye chwng je nangkhruhmai manjora chini Bru Swngnai Mthoni hoiteo chwng khok khonwi pho bangno bangkhe rimya pho je chwng yak chuk manjora o chwng riphaimo bo borok phano chwngno most welcome risoha. Hwnkhe ang aswk tere kok sanani. North Hangkor Dasda RD Block Ananda Bazar ni Horising kamini Monoram Reang ni bwsajwkno Bru Swngnai Umthoni adongrok chubachu rwphaimano hambai rwkha tei bo bwskango bwsajwkno admission khlai thani bo chubachuni bagwi sankha lukurokno. Ram, khe IMC khe bo Konirung Reang. Khe no chini Bru Mantho, tini khoba khochi joinsa tula tusa khe twi saye nangkhruh phaimani ang phano khakchangwi ma tongha. Kumi tre tre jati phano chini Tiprasa rok pala siya tre de saijamaino abono ang bwskang tre ma sainso. Akhumi aini satro bo su bekar klaiye ang kha phano dukhu bai ma tong ba. Khumi je bono hostel met ma pala siya je phano saijo je pho ma sainjam si. Khe ta phano rang kho puisa keha kini keha kini chini Bru ma rok tre tre Tiprasa rok phano nangkhruh o arpho tre hostel sokhe mai kha ma bono ang pa sorkar dorkar bono sainjam si. Tiprasa dophao kwbangma bomtom kaham rwng swrwngnairok tongo, phiya kaham sep rang puisa kwrwini bagwi bwskango agugwi maya, abo haino Konirung Reang bo Bru Swngnai Umtho tei MP ni bwkhaktwi chubachu manwi khasrangjakbaikha bo tei bini nukhungni bororok.